Pessoal, bom dia. Pessoal, mi nka di ben pa Facebook ou pa rede social ta fala txeu, ta bom? Ma pessoal, mi ben alerta tudo mundo, ok? Pamodi antes di onti nka pa kai na um golpe, ok pessoal? Nka pa kai na um golpe ki é assim. N txiga di oia un sofá na na Facebook, ou seja, na pájina ki es ta bende movida, ok? Nton komu N sta na faze, na konpo nha mai kaza, N fla ok, N odja presu, N fla beleza, nton xa N da nha mai di prizenti. Nton N txiga di manda mensaji pa kel pájina, es manda mensaji, nu fala tudu sobri sofá, Sofá tinha un presu, pô non tinha ki da entrada, ok? Dipôs, óra ki sofá txiga na mi, pa N da kel otu entrada. Sa ta oia? Afinal, nton, es manda-m númeru di kónta. Númeru di kónta é di bai li di Kabu Verdi, ok? N txiga di faze transferénsia. N faze transferénsia, beleza. Nton, kel otu dia, N envia-s mensaji. Si es konsigi manda, pamodi sugundu es fla-m ma Ló ta es situadu na fogu, ok? Es fla, ya, ma es sta na da spirienti pa es manda, etc. Beleza. Nton, N txiga di mostra más un pesoa, pesoa fla, yo, abo sofá li sa parse mutu baratu, mas el fla, xama kel pájina la. N mostra pesoa, dipôs el fla-m, yo, bo e pájina li, kel présu, pamodi sta más un présu na na produtus ki bu ta oia ma é fotu ki es tra la na. Na Europa, N ka sabe na ki país, ki es ten staba ta pô na Facebook. Nton, N fika meiu diskunfiadu, no? Dipôs N tenta txoma-s, es ka ten tilifóni. N fla, N tenta manda-l, N txoma-s na WhatsApp tanbê, es ka atende. No, ma es sta un bokadinhu okupadu na ku organizason, etc. Ok, mi N fadiga, N fadiga. N labanta, N bai pa N bai pa BCA undi ki N faze transferensia pa N oja si es ta konsigi kansela-m kel transferensia ki N faze. Ok, BCA da-m un papel pa N sina di serta pa es pode pidi divoluson. N bai pa bai, N ba leba-s kel númeru di konta ku pesoa ku nomi di pesoa. Es fla-m sin ma konta ta izisti. So ki es ka pode da-m más informason sobri konta. N fla, No, ma N sufri un burla. Modi ki es pode faze? No, ma es ka pode djuda-m más, pamodi es ka meste, es ka ten ki da-m más informason sobri konta. Ok, nton N txiga di bai pa judisiária, N fai kexa, tudu, tudu ben. N ben ku mesmu papel di judisiária, N traze i bai. I bai fla, No, mesmu si es ka pode djuda-m. Ok. I pesoas fika so ta brinkadeira ku mi, ta manda mensaji, ta fla pa N spera. Ma mi ki sta fadigadu, etc. Mi es ka kre prubléma, mi ki sta ta ranja prubléma, tudu más, bu sta ta ntende? Mi es ta kere poi nha dinheru na, na kónta ki éra onti, ki éra onti, sin, mi es ta poi nha dinheru na kónta, ka poi ka nada, N ta fla, oia, ma N sta meste nha dinheru di vólta, etc. Nen ka ta liga-m, pesoal ta pensa na brinkadera ku mi, bu sta ta oia? Nómi é Kaza di Sonhu, N ta envia mensaji. Print di mensaji ku fotu di kel pájina. Pesoal, pur favor, nhos toma kudadu. Oi, ami ka foi txeu dinheru, grasa a Deus, ok? Foi, foi 12500, ok? Foi 12500. Deus ta da-m, ta trabadja di novu, N ta konsigi di novu. Mas, nhos toma kudadu, pamodi si fosi mutu más txeu, nu staba fudidu. I pior, nos instituison na Kabu Verdi ka sta djuda. Bu sta ta ntende? Pamodi kuzê? Pamodi mi N bai na BCA. N fla si es ten komu riverte kel koza. Pabia normalmenti o ku fai transferensia ki di un banku pa otu na bu na bu BCA diretu, si no mi nganu e un dia i meiu ki ta kaba pa entra kel bu konta. Nton mi N bai kuazi na na menus ki un dia pa fazeba, sertu? Nton axu ki es tinha komu reverteba kel kuza. Ma te inda nada. So pa spera pa spera ma nada nada, bu sa ta ntende? Nton nu toma kudadu pesoal. Ok kes página li ka nu kunpra kuza ok nu ta bai diretamenti na loja ok diretamenti na loja nu fazi nos konpra ô si nu oi na internet nu bai nu fla undi ki sta lokaliza si é ka li na praia ô na otu ilha nu manda algen bai ti txiga la na loja primeru bai djobi ok pamodi mi dja N ten izénplu N ka ta skese nunka más N ka ta skese más ok ka i nomi di página é kaza di sonhu. Ok, N ta envia nhos na kumentariu tudu print di konversa, tudu mensaji, numa di konta ki es ta manda. Nhos toma kudadu, dizimola pesoal, dizimola, ok? Ami sa ta ri ma eu ta ora ta para ta pensa, ta imajina si fosi dinheru mutu mas txeu. Pessoal, infelizmenti, ou seja, mi N ta torna, grasa a Deus, N ta torna nha mai, nha mai se prizenti ki N kre daba el, ok? Mas. Ami dja sirbi-m di lison, ok? Dja sirbi-m di lison, ka ta kontise más, ok? Mi kes kuza gosi na internet, óra ki N odja. Si dja N oia interesa, ô N ta manda algen bai ti txiga pesoalmenti ta djobe si é ka na lugar ki N pode bai. Si é na lugar ki N pode bai, N ta bai ti txiga N ta ba odja, pamodi kel kuza li sta konplikadu, ok? Sta konplikadu. N ta agradese ki tudu mundu partilha kel vídiu li pa txiga na tudu algen, pesoal, ok? Pamodi sta sta fudidu, Kabu Verdi sta fudidu, ok? Obrigadu i bon dia pa nhos, nhos fika dretu.